59 carriles vehiculares serán reducidos en la ciudad de Cali para darle paso a los bicicarriles, situación que ha generado polémica, pues hay quienes piensan que la ciudad no está preparada y que esto causaría más caos vehicular. El ciclo de infraestructura que ejecutará la administración municipal contempla la reducción de vías para darle paso a los bicicarriles. Segundo Valir Sánchez, asesor para la movilidad en bicicleta, serán 59 carriles los que se intervendrán. No vamos a quitar carriles para hacer la cicloinfraestructura. Lo que nos hemos pensado durante 10 meses es, con lo que tenemos, mantengamos los carriles vehiculares y abramos espacio para los carriles bici. En eso estudiando todos los 140 kilómetros que se estaban diseñando para implementar 197 kilómetros, casi 200. Explica que lo que se busca es mejorar la movilidad tanto para ciclistas como para los vehículos particulares, con quienes se compartirán las vías. Tenemos, por ejemplo, la calle 16, la Paso Ancho. Tenemos la carrera 39 que vienen muchos ciclosuelos del oriente, el 93% son ciclosuelos del estrato 1, 2 y 3, que lo hacen por razones económicas. Sin embargo, quienes se movilizan a diario por la ciudad no están de acuerdo con el proyecto. Aseguran que esto afectará la movilidad. Sería más caos vehicular. Yo sé que las bicicletas son un excelente medio de transporte, pero pues los carros van a seguir aumentando, entonces sería... Mayor en la congestión. Me parece lo más terrible que pueden hacer en la ciudad. No estoy de acuerdo. Lo que pasa es que estamos acostumbrados a agachar la cabeza y nos están metiendo los dedos a la boca a toda la, la, la comunidad. Creo que la ciudad todavía no está capacitada para eso. Habría que utilizar las otras vías porque con la reducción del mío ya fue suficiente. Por otro lado, hay quienes creen que la propuesta es positiva y necesaria en la ciudad. Ya me han levantado veces los carros. Entonces sí, no, sería muy importante que hicieran la ciclovía. Me parece una idea buena porque es que entre más bicicletas tengamos, tenemos más salud.